2008. aastal Eesti kõrgliigas debüteerinud Nõmme Kalju mõjus koduvabariigi klubijalgpallile kui väga suur sõõm värsket õhku. Kui kolmel eelmisel aastal kõrgliigasse tõusnud Tallinna Dünamo, Lasnamäe Ajax ja Tallinna Kalev ajasid vaikselt oma jalgpalli asja, siis Kalju talitas teisiti, ehk valjult, värvikalt ja bravuurikalt. See väljendus muuhulgas ka mängijate värbamises. Juba esiliiga-hooajal meeskonna brasiillastega tugevdamise läbi pilku pöödnud Kalju täiendas kõrgliiga-hooaja eel rivistust kogenud tegijate Rene Kaasi, Mikk Haavistu, ekskoondislase Liivo Leetma ning Rootsist kodumaale naasnud ründeässa Ingemar Teeveriga. Klubi ajaloo esimeses kõrgliiga kohtumises kohtus Kalju toona 7-kordse Eesti meistri FC Floraga. Mängu-eelne asjad tahas oli juba päris nii-öelda kõva. Seal oli ikkagi korralikult meid nii-öelda fännid asjad kõigiks ette valmistused olid tehtud. Ma ei mäletus, mis tunde või sellega me selle mängule läksime. No, kindlasti me mõtlesime, et võtame punkti ja oleme rahul. Lõppkokkuvõttes tuli välja, et see punkt võetigi, aga emotsioon või see oli nagu nii-öelda suht lagipunkt võetud küll selle mängu eel. Kalju 2008. aasta meeskonna võtmemängijate sekka kuulusid lisaks Teeverile brasiilased Alana Ruda ja Felipe Nunes. Samas olid paljud mängijatest ikkagi samad, kellega aasta varem oli mängitud esiliigas, mis tõi paratamatult kaasa kõikuvad esitused. Siin ära kukkumisi siis sama hooaeg oli päris palju, aga nii-öelda neid ühe-kahe mängu efekte võis seal terve hooaja peale nagu päris palju olla ja üks nendest õnnestunud mängudest oli kindlasti see 1-1 viigimäng. Leitakse teatud mängudeks ekstra niisugune energia ja eks siis taktikaliselt igatpidi õnnestusime ka. Vaatamata kohtumisele eelnenud ajotaažile olid eeldatavad jõudude vahekorrad selged. Kalju oli outsider ja Flora favoriit. Aga nagu jalgpallis vahel ikka juhtub, punnis välja kutsuja kangelt vastu ning soosik ei suutnud mängulist ülekaalu edusisuks vormistada. 70. minutil sai Flora oma tahtmise ikkagi kätte, kui skoori tegi Martin Vunk. Eduseis käes oli Flora ülesandeks sellest kohtumise lõpuni jäänud 20 minuti jooksul kinni hoida, millega aga hakkama ei saadud. Kaljule tõi viigipunkti Teever, kes tabas esmalt ühe korra posti, aga tegi siis koori tippründajale omasel moel. Jaa, et eks ma tegelikult juhtusin, ma arvan, õiges kohas ja ma mäletan, et peaga päris ei löönud seda tõlaga ta läks, aga eks me olime muidugi väga rõõmsad, et saime selle kätte ja nii edasi, et nagu nii selles mängus meisse ei usutud eriti. Need, kes 2008. aasta hooajal Nõmme Kaljusse ei uskunud, sunniti vaikima. Viigile Flora üle järgnesid võidud Sillamäe Kalevi ja FC TVMK üle, mis tõstsid Kalju korraks tabeli tippu. Lõpuks saavutas meeskond meistrivõistlustel 5. koha ja kvalifitseerus eurosarja. 1-1 viik Floraga oma ajaloo esimeses meistriliiga mängus oli pauk, mis kirjeldas tabavalt Nõmme Kalju ambitsioone. Ütleme, hooaja jooksul tuli päris mitmed ka kaotusi ja suuri sisse. Siis ka seal pead Norgu lastud ja mind lihtsalt edasi. Mängus Floraga löödud värav, mis tõi Kaljule mälestusväärse 1-1 viigi, oli Teeveri jaoks tol hooajal esimene tabamus 23-st, mis tegi temast 2008. aasta Eesti meistriliiga parima väravakütti.